kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lɛr mɛ wee kɛnɛ diaal kɔn la Nuɛri rɛy wec kä Ethiopia kɛ mɛn da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱t in walɛ rɛy wec kä Gambela. Kuël la Keitaŋ, kä gua̱a̱th ɛn cual kɛ Bilpam kiɛ Puldɛŋ. Puldɛŋ ci tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n ca lat ɔ pan ca Nuɛri ca kɛ dua̱c mac ɛn walɛ ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk mi dan kɛ run waŋ. Alo nyieny Nuɛri kɛ bɛr thi̱n ɛn guäth mi. Ca lat ɔ bɛr ɛ kɛn ɔ yɛn Nuɛri cia bi pur kɛ jɛn gua̱a̱th mi kiɛ cia bi pur wi̱i̱ yiër ɛn gua̱a̱ mi kä Puldɛŋ. Ci ko̱r mi tuɔɔk kɛ ɛn mun ɛmɔ la ja puɔr kɛn wän ɛ Nuɛri ɛn tämɛ ci bɛr ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ tuɔk. Wa te ko̱r te thi̱n, kiɛ tuɔk ɛn mi dan kɛ run waŋ cu mɛn ɛn tämɛ kɛ jɛn cäŋ dɛɛr ɛmɛ. Ca lat ɔ ŋot ɛ te thi̱n cu mɛn ɛn tämɛ ɛn te kɛ thaak ruac kɔn kɛ jɛ ɛ thaak 3 mi mɔ. Thaak 9 kä buny, kä kuën Ethiopia ɛn ko̱r ma jaathin. Ca ku lat ɔ raan ti rɔɔdɛ ko ɛn ti̱ti̱ la kä riɛn naŋ kä ti ci rɔɔdiɛn lot iyɔ. Go̱rɛ jɛ dee ni diaal dee kɛ la lär kɛ jäl kath kath mi dan tuɔɔrɛ wi̱c kä Gambela la raan a jiɛn kä dɔ̱ŋ kɛn lɛr kɛn liŋ kɛ luɔtdɛ. Bi go̱r ɔ ji̱n ɛ gɔaa bi rɔɔdu gaŋ kiɛ bi rɔɔdu naan kɛ rik tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ run ɛ riɛk ji̱ tuɔɔk wi̱c thɔ̱ŋ mi ɔ Puldɛŋ derɛ tuɔɔk bä gua̱a̱th mi rɛy wi̱c kä Gambela. Ci mɛ ca lat ɔ ci naath cikɛ puɔ̱t gua̱a̱thdan ɛn cual i̱ Manaria kiɛ mɛn cual kɛ Mazuria gua̱a̱thdan la ŋɔak kɔak thi̱n kiɛ Gabiandan kɔak ŋɔak thi̱n kä rɛy wi̱c kä Gambela. Nɛmɛ lɛrdan dee wä kɛn i̱ diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kä Gambela kä nɛmɛ mi pay tuɔɔk. Tuɔɔk kɔn i̱ dee wi̱c thɔ̱ŋ mi Puldɛŋ cu mɛn i̱ Gambela ɛn tämɛ. Ci naath cikɛ ti cuŋ kä mɛ dhun ɔ bin naath ti ram ɛ dhɔrɛ kiɛ nyur naath. Gua̱a̱th dan ɛn ti Nuɔrä thi̱n. Jɛn dan ca go̱r ɔ ba jɛ la̱th rɛy ji̱th nɛn diaal tin kɔn tin go̱r kɔ dee liɛŋ dee jɛ ka̱n kɛ kui̱ tɛk kɛ mɛn kulɛ gua̱n jɛn kɔ dee raan dee rɔɔdɛ tit kɛ cieŋ tin kɔn ɛn tuɔɔk nɔnɔ.